Karbiang Long Women Justice Forum temsi district committee ke Bokajan lo la sinili tumla Bokajan arlo sitami Karbiang Long Women Justice Forum branch along sitami ni tum kiseng jami pasi mathasi pini sitami lada di opani constituency along sitami ni tumla Karbiang Long Women Justice Forum matake la so branch kiseng long bage ni tumla secretary la pena president la pena members kadu kabistami ni tum chingwai panglo may PMN ke mir PCP kongtun banganan ke satuan PCP members kami nak kini hiling habis kami ni dikenal Ni tumla anam nang piye hawar rong stami kithek pule nili tumla jak mei mani kichak dong la pen akam kikle munji panar pu gen dong la poson kali thekite stami alang litum bena ka cerap cito pu pen sin tum kado pawe jaka tutong dong la pen theki stami akola ngi pani ki theken si artista mi kide ngono la pen tini litum tikle la pen kita malong stami alang litum malong sido la poson si RD alang litum long sido kusi ning thelo la pen arnam lang pi hawar rong ki ahok lo nili tum bangke kiklem la pen kitam chi pan ki thek thela athi nili tum abojok la pen kamatha la pen kachari an kami ni tum dikit thek ya la pen kadina kami lai bagi nang tum kadu bagi kami nak chini la pen nili tum patu miti kalau pen nili tum aya program kachicini la poson ta kali Badak Diopani ada Diopani Karbi Langpi along Ri along Arnam Langpi along Ri along Karbiang Long Women Justice Forum branch sub branch nang ke seng along nilitum dak nagachitong dulong pot ladak arat mate ladak aro hasar lapena jiti ya tumhan anda surulo lapen ning dulu alang litum mulit na pan labang so may keseng apan alang litum permission nang ipiapot alang litum pan suri akardom lapen ning dulu lapen ladak pini pen ladak ta Karbiang Long Women Justice Forum sub branch dolo bupen ning chitelo labang so long rita kaya parman karjap dunatung nang kurulo mate nang arjap dulu buku sartum athi nili thekide stami mane ki unje phan kiklem ji phan sinili tumchi deng koniglo